Kobba ussattu cúru gorí aijja foijjonto asé mochúr. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وجنة الحلال وجهنم الحرام. Añí Mondu townor Nainsongor. Inde ekkán iskul sini dini, beci iskul sini, ba dor mosjid ekkán mainne yián sini. Añára zan de Rohingya fara. Rohingya fara. Assalamu alaikum. Hás gorí aijja asé general knowledge 8 nombor mazé onora istekbal gorá zar. Aijjar episode ibá asé beci interesting óibo, kiyólla hoilé añára Bormar hon farat accílam, hon townor mazé accílam, ar de asé farar mazé honnán beci mochúr. Endilla kessú jinis añára collect goríbolla aijja neillí. Random public ottu muúntu ze foribó foribó ítarattú fusár loiyum. Ar eçé óit fare tuáñrar farar táit fare, zodi ítara goldi hoiyé de tuñí zanai diba. Ar ze sóiyi hoiyé de yián sóiyi hoiyé ki no yián zanai diba. Okay? Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onor nam ki nam? Nam Muhammad Harun. Muhammad Harun. Tái, one hon townot accíla? Arkanot. Arkanot, tái Butidong Township. Butidongot accíla. Hon farat accíla? Tom Bazar. Accá, tuáñr farar mazé beci famous hon jiniscán asé? Beci mochúr, beggúne sine dilla ekkán jinis. Tom Bazar iskul asé nilla, Tom Bazar bazar asé. Ini asé deri. Accá, duniya. Okay. Acá gorí onora zani faijjó, ar Tom Bazar zará asé comment gorí zanaiba, ibá sóiyi hoiyé ki no. Okay, thank you. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Onor nam ki nam de? Ar nam óilde Muhammad Faisal. Accá, one Arkanor hon townot ze? Añí Mongdu townor. Hon farar? Shah Bazar. Shah Bazar. Onor farar mazé ekkán beci mochúr mikká zaga ba hono kessú jinis ziyán beci maincé sine, illa ekkán jinisor nam hon añárar? Añárar óilde beci sine de óilde ekkán field area, mani bazaror dháke uggúa field asé, yián óilde beci sine. Kiyór field ibá? Ibá óilde uggúa añárar mani bol tol kéla de uggúa bol kéla field. Shah Bazar field. Ibá zore beci, mani ibá beci sine? Ji. Accá, cúkuriya. Ar yián zani sai. Thank you. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ó, tuáñr nam ki nam? Ar nam Muhammad Yazze. Accá, tuñí Arkanor hon townot accíla? Arkanot accílam de Ramia fara hoó de, Tom Bazar Ramia fara yiánot ze. Town honnán? Town Tom Bazar ze. Accá, tuáñr farar mazé ebbe beci mochúr hon jiniscán asé? Añárar farat ebbe mochúr jinis asé de. Mani beggúne sine ba tuñí beci sino, illa ekkán jinis tuáñr farat. Yián, ziyán Tom Bazar town asé, yián ze, cóor yián sini de ze. Accá, yián sino. Okay, cúkuriya. Toi hás gorí tuáñra sóiyi no zanaiba. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onor nam ki nam? Ar nam óilde Idris, Muhammad Idris. One Arkan mazé hon townot accíla? Ar óilde Butidong Tom Bazar. Accá, one fara accíla ne hon farat accíla? Añára zan de Rohingya fara. Rohingya fara. Onor farar mazé beci mochúr ekkán jinis ziyán beci maincé sine ba beci zaga mazé sine, yián ekkán ki? Añára zan de añárar yián loi Ataka iskul loi re forisoy gorá za Arkan de, ziyán añárar Islamor sor, mani ziyán sor accíl, bic accíl, yián loi re mani ki yián forisoy gorá za, yián mochúr accíl, yián loi re. Accá, onora ziyán iskul accíl nam ki nam? Añára Ataka Tom Bazar hoó de. Yián mai fana bujji. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Mai hé ze one Arkanor hon farat ze? Añí Arkan Tangana Huzur Dommair. Toi añára uggúa video loi onore zainto saidde, onor farar beci mochúr ki ze? Añárar farar mochúr óilde ek to añárar ekká mosjid asé de, yián de asé, beci tuceng goré de yián asé. Yián mazé bout kisimor mamala net asé, ókkol de asé giya goré. Añára yián mani assá gede ga kobba ussattu cúru gorí aijja foijjonto asé mochúr. Te añára to halotor uore añára to deya foijjí yián ore félaiye. Añára kenna kenna bete diyar, no? Cúkuriya ze onore, onor time loi. Assalamu alaikum. Toi yián to uggúa añára de asé fuañijja yó, añára de asé beci sin foribo, to fusár loice. Assalamu alaikum, onor nam ki nam? Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Ar nam Faiyazul Islam. Accá, one Arkanor hon townot? Tákita? Arkanot accílam de Busidong town le Tom Bazar Tangana Gongor. Accá, onor farar nam ki nam? Tangana ene maincé hoó Firhali, ene Burmese ot óile Tengena Uzu en hoó. Okay, añára zainto saidde video ibálla, onor farar ebbe beci mochúr ekkán jinisor nam man hona? Beggúne sine dilla. Farar mazé jinis. Mani ziyán beci mochúr ekkán jinis, ziyán beggún beci maincé sine ba tuñí beci sino. Añí beci sini, maincé beggún sine ya. Toi añárar yián mazé, iskul yián mazé somoni yián hoilé beggúne sine de er bútore. Yián ore nam diye de Nefredo. Wow. Mani somoni yiánor nam diye de. Somoni yiánor nam diye de. Yián ende beci kiyólla beci famous mikká? Yián mazé duandara beci asé, ze hono jinis mile yiánot. Accá, accá. Cúkuriya. Ar yián ói ki no, yián no zana háriba, tanganar foinzon asé. Yián to ar tor beci lamba mikká gó faiba, to fusár loi sai. Tor nam ki nam? Mahamud. Mahamud. Accá, tuñí Arkanor mazé hon townot accíla? Busidong, Town Bazar, Ngaranco. Townor nam? Tuñí hon farat accíla? Ngaranco. Ngaranco. Tuáñr farar mazé beci mochúr ekkán zagar nam, yián ki beci maincé sine, zaga óit fare, honó ekkán manúic óit fare, honó ekkán jinis yián beci maincé sine, beci mochúr, éilla ekkán nam hoón sai? Bazar, Town Bazar. Yián. Beci maincé sine. Ar kessú? Town Bazar asé, Town Bazar iskul asé. Ar kessú? Ar kessú. Accá, cúkuriya. Especially beci sine Town Bazar, Town Bazar, ziyán bazar de iskul. Toi óikine onora zana hári. Oke, thank you. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onor nam ki nam? Muhammad Hares. Accá, one Arkanor hon farat accíla? Añí Arkanor Thime hoó de yiánot accílam. Onor farar ekkán en mochúr jinis ziyán beci maincé sine onor farar, yián ekkán nam hoón sai, éilla ekkán jinis. Yián zaga óit fare, honó ekkán háibar jinis, ze honó jinis óit fare. En hoito gile, añárar farar mazé ekkán jinis loi beci sinto ki en hoódde hoito gile, hár añárar eçe uzu asé de fañssó, ŋa uzu asé, ŋa uzur bútore añárar uzu uwá beci unity bútore táito. Toi yián loi ere Tami hoó de yián mochúr de unity r babute ar ki. Eçe unity hísabe dóro, tin sairgó group táito, group hoito gile young age, baade old age or endilla endilla group táito, ín beggún ekkattá ói táito, honó ekkán farar mazé dórmor babute zoruri óiye en hoódde hoito gile, yiánor torfóttu, group or torfóttu help goittó. Toi ar honó ekkán mamela óiye en hoile ítarar torfóttu kessú help faito. Yiánolla unity hísabe Tami hoó de yián beci mochúr. Oke, cúkuriya. Assalamu alaikum. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onor nam ki nam? Añár nam Muhammad Islam. Accá, one Arkanor hon farat accíla? Fembicongor mazé Busidong. Accá, onor farar mazé en ekkán mochúr jinis, ziyán zaga óit fare, en ekkán jinis, ze honó ekkán jinis mochúr, beci maincé sine, éilla ekkán jinis nam hoón. Añárar farat uggúa bodda guda accíl, UNHCR or torfóttu baindé de, íbare mani bor guda hoile fottí zone sinito. Accá, onorar farare añárar Rohingya ot ki hoó? Lusu fara. Okay, thank you. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor nam ki nam de? Añár nam Muhammad Solim. Onor nam ki de? Añár nam Muhammad Zubair. Accá, one hon farar Arkanor? Añí Arkanor, Yamai Chandongor. Yamai Chandongor. One ki de? Añí Futtuarangor. Futtuarangor. Accá, onorar farar ekkán en mochúr jinis, ziyán beci maincé sine, éilla ekkán jinisor nam hoón sai? Añárar yián ziyán Moulvibazar Kuasung asé, yiánoré no sini de honikka nai. Ukkúa smelter ar muntu ziyán asé, yiánoré bekkúne sini. Ar Yamai Chandongor iskul hoó de yián, zaga yián beci mochúr zaga. Accá, onorar yián bekkún añárar farar mazé, Yamai Chandongor mazé. Rohingya ot ki hoó onorar farar nam? Añárar farar Ramia fara buli hoó, Gozinga fara hoó. Onorar farar ziyán hon mochúr asé zilla? Mochúr asé de añárar Atháreng Kiyong, Town Bazar Kiyong iskul asé. Ar de asé Morkos mosjid asé. Añárar Futtuarangor mazé eriya main óilde. Accá, beci maincé sine. Sine, há. Accá, cúkuriya zanalar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. One Arkanor mazé hon townot accíla? Busidong. Accá, one hon farat accíla? Ngaranco. Ngaranco. Accá, Ngaranco mazé one hon rekkot? Rekkot Sekorot accílam. Sekorot. Onor rekkot mazé beci ekkán mochúr jinis ziyán beci maincé sine, onor rekkot e sine ba oinno maincé sine, éilla ekkán jinisor nam hoón sai? Endilla ekkán iskul sini de, beci iskul sini, ba dor mosjid ekkán mainne yián sini. Iskulor nam ki, yián? Iya, Muladeng iskul. Ngaranco ze Muladeng iskul asé. Accá. Ar oinno kessú asé né? Oinno ekkán noya mosjid bainne Haji sábe yián sini. Accá. Cúkuriya, añára aijja especially yián zainto sailám. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa jannatul halal wa jahannamul haram. Onor nam ki nam de? Añár nam óilde Dil Muhammad. Ar ekka sai hoi fariban. One Arkanor hon townor? Añí Busidong townor. Onor farar nam? Kansama Pelidong. Kansama Pelidong. Accá, onor farar mazé beci mochúr ekkán jinis ziyán beci maincé sine, yián ki nam hoó na? Mochúr sis óilde iskul izi. Ar ki asé? Yá to iskul asé, añárar Islam dórmor mosjid madrasa asé, iín izi. Accá, mosjidor nam zano na? Te mosjidor nam zani. Nam ki nam? Ekkán accíl de Modina. Ar ekkán accíl de Mosjide Habib. Accá, onora aiyót, añára aijjar goi de thaimor mazé, onora aiyót de thaimor mazé, mosjid inor mazé imam hon hon accíl? Te imam accíl de Uttorkhanor mazé ekzon Ziya Rohman accíl, ar uggwá añí accílam. Doinakhanor mazé ar ekzon Noyafarar Moulovi Amanullah accíl, ar uggwá añára farar Moulovi Janabuddin accíl. Accá, cúkuriya onore. Hás gorí onora zará Kansama Pelidongor manúic asó, Yián sóiyi hoiyé ki no, onora zanai faribá. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onor nam ki nam? Añár nam óilde Muhammadullah. Accá, one Arkanot hon farat accíla? Añí Arkanot Butidongor Pondoprangon Nuafarat accílam. Accá. Mijon ze Guang dóre uzu, toi añára fara hás gorí nam óilde Ruatai. Ruatai. Tar mane Noyafara ari. Noyafara. Toi onora farar mazé ekkán en jinis ziyán beci maincé sinil, ekkán mochúr jinisor nam hon toi? Beci mochúr sine de maincé endilla óilde añáráre hás gorí añára Guangor mazé zibá giya kudur far hoó, ibáre añára zedún atara hor, zedún manúic asé, bekkún kudur far hoó de, ibáre ki goré? Sini. Añí faror nam no buzí, ki nam de? Hon faror nam? Kudur far buli hoó ibá. Mochúr ibá. Mane ibáre añára decór bútore bekkúne ki goré ibáre? Fosón goré der bútore ere. Mane bout ki kimoti sis ókkol asé de ere bútore, en buli buzó. Accá, yián tuñí zainnó de hoddúr sóiyi yián? Yián añár zana moto maincé, murubbi ókkole hoiyé de fúnni diri, ere bout mane kimoti fattór, mane kimoti jinis ókkol asé endilla hoiyé de tará fúnni. Hoiyé hísabe añára yiánor ki goijjí hon na. Yián tohón añára practically añárar ki dibar añára no dekó. No dekó. Accá, cúkuriya. Za asé yián fusár loi bolla. Toi añára eto manda asé, beci manúic asé, añára Butidong townor lot sai. Toi Mondu townor mazé manúic lot saibolla asé, añára hás gorí ere zibá bol kéla field asé, lamar mazé hoiya baganor field, ibár mazé beci manúic táke, tar acá gorí de añára ere asé Mondu townor manúic lot sai. Aiyó. Assalamu alaikum. Onor farar nam ki nam de? Añár farar nam Kuainsára Bil. Accá, one hon townot ze? Añí de asé Mondu townot. Oke. Onor farar mazé ekkán ziyán beci mochúr mikká jinis asé ba zagar nam asé, yián ekkíni hon añáráre? Guda beci asé. Accá, guda beci, kiyór guda asé? Halica asé, háibar mas asé. Accá, cúkuriya. Tar mane onor fara beci mochúr de óilde guda loiyóre. Cúkuriya. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor nam ki nam de? Añár nam Saiful Islam de. Accá, one hon townot ze Arkanor? Arkan, hon, Ngain Song fara niki ze nam? Ngain Song fara ze. Accá. Onor farar mazé beci mochúr ekkán jinis, ze hono jinis óit fare, manúic óit fare, háibar jinis, endilla ekkán nam hon añáráre? Añárar farar mazé beci mochúr óilde añárar iskul loiyóre, hefzana loi, mosjid loi, bazar loiyóre beci gom lage. Añárattú iyan mazé beci, iyan mazé niti uti, emi dem tákitam. Tar mane ekka beci Yián mochúr. Mazé mochúr zaga. Ar mane faijja uijja manúic yiánore beci support goittó. Oinno farattú beci support goittó yiánore. Accá. Toi añára ehón zani faijjum de onor, ar ze mosjid asé, mosjidor nam ba madrasar nam? Añárar iskulor nam óilde Ngain Song, 10 class foijjonto asé, giya, Atta Deng iskul asé, Atta Deng Song bade mosjid asé, mosjid madrasa yián loiyóre bekkún yián mane odot asé, bazar loiyóre, Ngain Song bazar loiyóre. Accá, mosjidor nam to monot asé né? Mosjidor nam mane monot nai. Accá, oke, ar añára bor mosjid hoi, añára yiánore bor mosjid hoi bekkúne. Bekkún ek somajor manúic to, añára yiánore bor mosjid hoi, yián mochúr né. Accá, ar ekkán jinis zante sair, onora to monot tákit fare, onora aijja ek thaimor mazé onora mosjidor imam sáb hon asé? Añára aijja ek thaimor mazé añára bor mosjidor imam sáb óilde giya Háfez Muhammod Hosen sáb. Ji, ji, cúkuriya. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Aram asó né ze? Aram asé, alhamdulillah, aram. Onor nam ki nam de? Nur Bashar. Masud. Masud. Onor Arkan hoddúr, hon townor? Mane townor nam ki nam onor Arkanor? Onor asé de añárar Arkanor. Mondur townot. Mondur townot. One kaze? Mondur townot. One kaze? Mondur townot. Mashallah. Accá, onora tinno Mondur townot. Oke. Onor farar nam kaze? Añár nam óilde Boddaijja. Boddaijja. Añár nam London Sherwa. London Sherwa. Tomburu. Tomburu. Accá, tuáñra zano latte Tomburu, mashallah. Oke, añára zainte saidde, onor Tomburur mazé ziyán ekkán beci mochúr zaga ba oinno ekkán jinis, beci maincé sine de ekkán jinisor nam hon añáráre? Deibanna. Onor Tomburur mazé Deibanna hoó de beci sine. Accá, ar kessú asé né? Asé, Kuainsigong. Nai, Tomburur farar bútore? Deibanna prosiddo de. Accá, beci sine, beci maincé sine. Ji. Yián Tomburur bútore niki? Ji. Accá, cúkuriya. Onor fara kaze? Boli Bazar hoile bekkúne sine de. Boli Bazar hoile bekkúne sine. Mane bazar kan? Ji. Cúkuriya. Onor ka? Sáb Bazar hoile bekkúne sine. Onor Sáb Bazar? Mane Sáb Bazar uore. Uore kintu onor farar bútore no de? Hé. Sáb Bazar hoó de? Ji. Accá, cúkuriya onorare. Toi añára asé just zanibolla in, aró gura fandi ekka zani fare, añára buziba goi faribo de no? Oke, cúkuriya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onor nam ki nam de? Muhammad Nuzul. Onor Arkanor hon townor? Añí Butidong Township. Accá, one hon farar? Añí ói de Rekua nai. Bekkún nai. Ji. Accá, onorár farar mazé ekkán mochúr jinis ziyán beci maincé siné, onorár faijja ba bairor maincé siné, ekkán jinis nai. Zenan dhabbala buli hoó, ennan. Yían óiye de, bicí agor furan añárar dada dadi, nana nani hoói de fúnni. Ze zagan niki yíanor mazé age miting titing goittó, zenan niki musolmanore miting goittó loi zaiyóre, yíanor mazé haça taça goijjé de endilla kissú proman añára fúnni, añárar dada dadi. Onorár farar mazé arekkán ki asé hoilá de? Añárar farar mazé arekkán asé de, zenan Taraingor muúntu zibá kúñça asé, ibáre Azadir kúñça buli hoiyóre sina za. Ibá beci maincé siné. Ibá maincé siné, beci maincé. Ibá Azadir kúñça kiyólla hoó de? Ibá yían mazé, zenan Taraing asé, yían mazé bisar tisar ó, ennan ozori yían mazé sina za. Beci sára duniyar maincé yíanore siné. Accá, cúkuriya. Finally, añára de asé aijja, hás gorí lamba cé duni mata kora sair gorí félaiyi, beci maincór loi hotá hoiyí, ar de asé sóla sali goijjí. Ehón direct tired ói giyói, añára de asé video to céc gorí. Eçé de asé bout farar nam, beca beci fara ókkolor nam goli goi táibo. Hás gorí zará onorá saiba video ibá, onorá farar nam zodi goli goi de óile comment goríba. Ar de asé onorá farar mazé ziyán main mochúr zaga asé, yían onorá de asé mention goríba. Acá gorí buzí faijjó. So, etodin foijjonto bála tákiba. See you in next episode.